Vakavinavinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na dua tiko kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mister Ben. Kei Lopo. Namaki keirau na veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM. Ni bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Era sainitaka vata edaidai na veiliuliu ni yanuyanu ena Pasifika, lewena na matabose ni Pacific Islands Development Forum, e dua na ivola me baleta na veiveisau ni draki. Oqo ena okati vakadomoda na lewe ni vanua ena Pasifika ki na bose levu ni veiveisau ni draki, ena vakayacori mai Parisi e Varanise ena yabaki oqo. Mai vakayacori na saini ena iotioti ni siga ni bose edaidai ka vakayacori e Suva. Ena dua na nona mala ni vosa o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu, tukuna kina ni bose ka mai vakayacori oqo era vakarautaka kina na veiliutaki ena itukutuku me baleta na bolebole ka koto ena vuku ni veiveisau ni draki. Rauta ni 300 era lewena na bose oqo ena kena tuvakataki kina e dua na ituvatuva me baleta na veiveisau ni draki. Ia me vaka ni vakadeitaki na matabose oqo me dua e kilai ena veivanua tani, sa dua na ka na kena vakavinavinakataki na sasaga ni matabose oqo. Ena vakarautaka na turaga na Peresitedi o Ratu Epeli Nailatikau e dua na ivakayakavi me ra vakayagataka na lewe ni bose. Vuqa na itukutuku e rogo cacavukavuka me baleta na nodratou mate na tolu na gonevuli ena dua na primary school e Suva. E vakaraitaka o O'Neill Chan, na tamana e dua vei iratou na gone oqo, ni a gunuva na wainimate ni coca baleta na nona veimurimuri. Na luvena o Rahil Chan e mate ena mataka edaidai, ni oti e va na siga mai na nona gunuva na wainimate. Ia ena dua na itukutuku ka ciqomi taumada oya ni ratou a ririkotaka na tolu na gone oqo na nodratou a sega ni rawata na nodratou veitarogi dina mada ni a qai vakaraitaka e dua vei iratou na tama ni gone ni gone ulu vinaka na luvena. Ia a vakaraitaka ga vua na luvena o Ashneel Lal ni sa biuti koya na gone yalewa rau a veitau voli. Ia na gauna qai lesuva tale kina na gone yalewa oya, mani veiwalitaki koya e matadra na vo ni gonevuli. E tukuna na tama ni gone oqo ni daumaka sara tu ga na macala ni nona veitarogi ena ikarua ni wasewase ni vuli. Ia sa na bula tiko ni mataka e dua vei iratou na gone oqo, se waraki tiko me na vakayacori na veisele vakavuniwai ki na yagodrau na rua tale. Ki na noda itukutuku ni qito, ratou sa vakavakarau tiko ena gauna oqo na timi ni Vodafone Flying Fijians ena qito ni vakatakata kei na timi ni Canada ena macawa ka tu mai. Rau tukuna na dauniveivakavulici o John McKee kei Kieran Crowley ni rui bibi na sotasota oqo me vaka ni na via tautauvata ga kei na sota vata kei Igiladi, oya na ika19 ni Seviteba, rawa ni saravi ena FBC TV. Cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce toka mada. Ia ni vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One, totoka tu na draki ena gauna nikua, nuitaki ni o ni na duavata tiko mai ena noda gauna oqo, me yacova ena 2 ena noqu veiqaravi ena sigalevu nikua. Ni sa bula vinaka, o yau o Nai Kamanalagi, namaki au ena veimataka mai na 9 ki na 2 ena veisigalevu mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena Radio Fiji One, na domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu.